Sampai delok wae, Nabi itu semuanya melakukan perjalanan. Nabi Muhammad pergi ke Nabi Muhammad melakukan perjalanan yang namanya Isra Mi'raj. Ini memberikan bukti kepada kita bahwa ya jalan-jalan itu penting. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid-dharain amin. Wal na'ud ilal kalami ma'al mani'ina ziyaratahu sallallahu alaihi wasallam. Terus pembahasan mengenai syaddur rihal, bahwa di sini ada sekelompok yang menganggap bahwa memaksa melakukan perjalanan ke Madinah itu ditujukan dengan tujuan ke Masjid Nabawi, bukan untuk ziarah Kanjeng Nabi. Dan kelompok ini juga menganggap bahwa ketika seseorang melakukan perjalanan ke Madinah tujuannya kok ziarah Kanjeng Nabi, itu selama perjalanan orang tersebut tidak mendapatkan rukhsah atau keringanan. Jadi kalau mau ngosor sholat, jamak sholat nggak boleh. Tapi kalau kepingin ke Madinah kok tujuannya kepingin sholat di Masjid Nabawi, yang mengatakan orang tersebut mendapatkan rukhsah. Artinya ia menganggap bahwa kemuliaan-kemuliaan yang diperoleh oleh orang yang pergi ke Madinah itu didasarkan karena tujuannya untuk ke Masjid Nabawi dan untuk sholat di situ, kan karena Kanjeng Nabi. Padahal keistimewaan Masjid Nabawi itu disebabkan karena faktor Kanjeng Nabi. Coba lihat saja sebelum Madinah itu didatangi oleh Kanjeng Nabi, seperti apa keadaannya. Dulu dikenal dengan nama Yasrib, sampai kemudian didatangi oleh Kanjeng Nabi semua tradisi, semua hal, karena Kanjeng Nabi itu ketika berada di Madinah itu selain mengembangkan masjid, membangun masjid yang kemudian jadi pusat ibadah dan pusat memperdalam ilmu agama, Kanjeng Nabi juga membangun pasar yang tujuannya untuk memajukan masyarakat Madinah dari sisi ekonomi. Nah, ini Madinah itu jadi istimewa ya karena faktor Kanjeng Nabi, bukan karena faktor Madinah tersendiri. Jadi mengapa kok kemudian ada orang mempermasalahkan ketika ada orang ke Madinah tujuannya ingin ziarah Kanjeng Nabi, dianggap wah ini nggak boleh ini. Kalau ke Madinah ya harus ke masjidnya. Nah, ini yang jadi masalah. Nah, kalau kita membahas ini tentu kita akan kembali mengingat bahwa di bab sebelumnya itu ada pembahasan mengenai hukum ziarah kubur. Yang menurut sebagian kelompok ziarah kubur itu tidak diperbolehkan. Ziarah kubur itu nggak ada zaman Kanjeng Nabi. Padahal kemarin ada beberapa hadis, ada beberapa riwayat selain Kanjeng Nabi menghapus larangan ziarah kubur karena memang ada perintah dari Allah. Kanjeng Nabi sendiri loh ziarah kubur. Istrinya Kanjeng Nabi, putrinya Kanjeng Nabi, sahabat-sahabatnya Kanjeng Nabi itu semua ziarah kubur dan diajari bagaimana adab-adab ziarah kubur. Yang ngajari siapa? Kanjeng Nabi. Nah, orang yang mempermasalahkan ini
ke Madinah ya tujuannya untuk ke masjid saja. Itu adalah kelompok-kelompok yang sama, yang menganggap bahwa ziarah kubur itu enggak diperbolehkan. Makanya kita memiliki pembahasannya kemudian sedikit disinggung. Wal naud yang lan becik baleni sapa kita. Wal naud lan becik bali sapa kita ilal kalami maring pembahasan. Ma'al maniina ing dalem sertane pira-pira wong kang nyegah. Ziyaratahu ing ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya intinya itu mereka mengatakan seperti itu, punya pendapat seperti itu karena dalam rangka mencegah ziarah Kanjeng Nabi. Fanaqulu andekan kok kemudian ia mengatakan bahwa nggak boleh melakukan perjalanan, apalagi perjalanannya jauh-jauh dengan tujuan ziarah Kanjeng Nabi, maka kemudian kita akan memberikan beberapa catatan penting. Ya, catatan penting ini nanti bisa menjadi argumentasi kita bahwa sebenarnya tujuan kita ke Madinah itu ya harus karena Kanjeng Nabi, tujuan utamanya. Fanaqulu mongko ngucap sapa kita, lau fahimna lamun paham sapa kita. Anan nahya ing sak temene nyegah, ing sak temene pencegahan. Ansyadir rihali saking meksa lelungan, saking meksa lunga. Fil hadisi ing dalam hadis al madzkuri kang wis ditutur apa hadis. Hadis ini lho la tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Jangan pernah kalian memaksa melakukan perjalanan kecuali perjalanan itu dengan 3 tujuan, dengan 3 destinasi. Kemana saja? Ke Masjidil Haram Mekah, ke masjidnya Nabi, dan yang terakhir ke Masjidil Aqsa. Sehingga kelompok yang mani ziarah, kelompok yang mencegah ziarah kubur itu berpendapat bahwa hadis ini itu sebagai hadis larangan ziarah Kanjeng Nabi. Larangan memaksa melakukan perjalanan demi tujuan ziarah Kanjeng Nabi. Karena apa? Isi hadisnya mengatakan tidak boleh memaksakan diri melakukan perjalanan kecuali ke 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, dan Masjidil Aqsa di Palestina. Sehingga kemudian berpendapat itu berarti nggak boleh orang memaksakan diri ziarah Kanjeng Nabi. Amun lau fahimna annan nahya an saddir rihali fil hadisi al madzkuri amun iku umum. Amun iku sumrambah umum fi kulli safarin ing dalam saben-saben perjalanan. Ila safaro kejaba lelungan, kejaba perjalanan ila hadil jidi. Maring ikilah piro-piro masjid as-salasati kang 3. La lazima mongko yektine wajib. Apa Allah ya juza yento ora wenang. Lana kedue kita apa as-safaru lelungan fil ardi ing dalem bumi lil iktibari krana ngalap pelajaran wal idoti lan pitutur wakot amaro lan teman-teman perintah Rabbuna sinten pangeran kita azza wa jalla biada sairi kelawan ikilah perjalanan. Allah perintah fi kitabi ing dalam kitabe Allah, maknane ten Quran. Wa harrado lan gegerei
sinten Allah gegerei itu memotivasi, menganjurkan. Wa harrodo lan menganjurkan gegerei sinten Allah na ing kita. Fi ghairi ayatin ing dalem ora saayat tok. Min kitabi saking kitabe Allah. Ngeten, andaikan larangan melakukan perjalanan, memaksakan diri melakukan perjalanan kecuali dengan tujuan ketiga masjid ini, maka bisa kita pahami bahwa larangan itu nanti akan bisa menyebar kemana-mana. Maknanya apa? Ketika orang melakukan perjalanan, jalan-jalan, ziarah, jalan-jalan mengunjungi tempat-tempat yang orang itu bisa mengambil pelajaran, mengambil ibroh, mengambil mau'idoh, misal. Itu berarti hukumnya juga tidak boleh. Berarti kalian mendatangi ke tempat-tempat bersejarah nggak boleh. Padahal di Quran sendiri Allah itu menganjurkan umat manusia itu melakukan perjalanan dengan tujuan tadi untuk ngambil ibro dan ngambil mau'idoh. Dan Quran itu kan enten ayat ini. Qul siru fil ardi fangduru kaifa bada'al khalqa samma. Kok sama ya? Qul siru fil ardi fangduru kaifa bada'al khalqa summallahu yunshi'un nash'atal akhirah. Niku enten ayat iki. Qul siru fil ardi. Qul ngucap sapa sira siru padha jalan-jalano sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Fangduru lan padha ningalono sira kabeh kaifa ing kaya apa bada'a. Miwiti sinten Allah al khalqa ing penciptaan. Maknane napa? Kita itu diperintahkan oleh Allah, diberi anjuran untuk melakukan perjalanan yang dimana perjalanan itu bisa membuat kita berpikir bagaimana dulu Allah menciptakan ciptaan yang kita lihat. Sampai dolan ning laut, lho laut iki biyen asale kepiye yo, kok tiba-tiba ono banyune akeh. Sampean terus mikir, kenapa yo laut kok rasane asin, nek sungai kok rasane tawar. Moro ning gunung lho, kok gunung kok biyen iso tercipta kok meninggi seperti ini, itu dulu prosesnya gimana? Dolan ning tempat-tempat bersejarah, moro ning tempat sing biyen pernah ada kejadian umatin Nabi sinten niku Nabi Lut kena adab. Niki kenapa kok di sana kemudian tempatnya itu sekarang dikenal dengan laut mati ya. Orang-orang itu yang nggak bisa berenang pun di sana kok tidak tenggelam ya. Oh ternyata karena kadar garam yang sangat tinggi di situ, karena komposisi tanahnya itu tidak sama dengan komposisi tanah di tempat-tempat lainnya. Jadi kayak tanahnya dibalik, yang bawah malah jadi paling atas. Nah, padahal Al-Quran itu tidak hanya ada satu ayat saja mengenai motivasi, mengenai anjuran untuk kita melakukan perjalanan. Sampai delok wae, Nabi itu semuanya melakukan perjalanan. Nabi Muhammad pergi ke Nabi Muhammad melakukan perjalanan yang namanya Isra Mi'raj. Ini memberikan bukti kepada kita bahwa ya jalan-jalan itu penting. Yang penting jalan-jalan itu dalam rangka, kalau bisa ya dalam rangka untuk lil i'tibar wal itu, untuk mencari ibro, mencari pelajaran. Wa alla nusafiro. Ini ya, makanya ketika orang dilarang melakukan perjalanan, dilarang memaksakan diri melakukan perjalanan kecuali hanya 3 tempat saja, yaitu ke 3 masjid tadi, otomatis orang akan dilarang untuk melakukan perjalanan
untuk keliling dunia, untuk melihat tempat-tempat bersejarah. Ya, padahal di Quran sendiri ada perintah itu, ada anjuran itu. Wala nusafir lan yen to ora lelungan sapa kita lisilati arhamina krana nyambung pira-pira sedulur kita. Berarti kita juga enggak diperbolehkan melakukan perjalanan dalam rangka silaturahim. Ida kanu ing dalem nalikane padha ana sapa wong akeh. Bijiatin iku ing dalem pira-pira arah. Baidatin kang adoh. Bulan ning sedulure sing beda pulau gak oleh. Karena apa? Karena berada di tempat yang sangat jauh. Kita pergi ke sana pun kemungkinan sedikit memaksakan diri. Duitnya kurang-kurang. Tapi yo nek ora moro mosok dulur ora tau disambat. Pemene lagi ono acara, misal. Wakot amaro lan teman-teman perintah sinten na ing kita. Wakot amaro lan teman-teman perintah na ing kita robuna sinten pangeran kita biha di kelawan ikilah silaturahim. Wasyaddada lan bangetaken sinten Rabbuna alaina ing atase kita via ing dalem silaturahim. Tidak hanya sekedar memerintah, tidak hanya sekedar perintah, tapi Allah kemudian sangat-sangat menganjurkan. Ya, jadi tidak hanya sekedar perintah, ayo kono silaturahim enggak, tapi sangat menganjurkan silaturahim. Wa wa'ada lan janji sinten Allah man ing wong yakumu kang jumenengi sapa man biya kelawan silaturahim. Ayasila ing yen to nyambung sinten man hu ing Rabbuna. Nek gelem nyambung silaturahim, gelem nyambung tali persaudaraan, maka pada hakikatnya engkau telah menyambung ikatan hubungan dengan Allah. Wa tawa'ada lan ngancam sinten Allah man ing wong akhola kang nyacat sapa man biya kelawan silaturahim utawa biya kelawan arhamina ayak to'a ing yen to medhot sapa man hu ing Allah. Ada orang kok memutuskan tali persaudaraan dengan saudaranya, maka hakikatnya ia telah memutus hubungan dengan Allah. Nah, ini penting bahwa melakukan perjalanan dalam rangka silaturahim. Nah, kalau demikian, kita nggak boleh memaksakan diri kecuali hanya 3 tempat itu. Bagaimana kita diperbolehkan melakukan perjalanan jauh dalam rangka silaturahim. Wa alla nusafira lan yen to ora lelungan sapa kita lil jihadi krana jihad. Wah, ini malah berat ini. Jihad ini tuh perjalanan dalam rangka jihad itu taruhannya nyawa. Apalagi kalau kita kilas balik tentang peristiwa perang Badar. Secara jumlah kita kalah, umat Islam kalah. Secara peralatan perang, kalah jauh. Itu kalau berangkat perang Badar itu ya kayak orang mau setor nyawa. Sudah orangnya kalah jumlah, kalah perlengkapan. Ya. Ini ya kayak orang mau bunuh diri, gampangannya kan, harus siap mati tenan. Wah, kalau demikian, bepergian seperti ini, beresiko ini, memaksakan diri betul. Lah berarti nggak boleh melakukan perjalanan dalam rangka jihad. Ya ternyata ya boleh, malah jihad itu salah satu bepergian yang orang itu kalau berdoa itu
Doanya mustajab sekali. Jihad itu yang jadi syiar Islam ya, li'la'i kalimatillah. Walita beligi syariati lan krono nyampeake syariat. Akhire ana wong arep ngajari tentang syariat Islam, ulang ngaji, ngadu-adu nggak oleh. Kalau memang ya dikatakan nggak boleh melakukan perjalanan kecuali 3 tempat tadi, hanya terbatas 3 tempat tadi, ya tidak. Ya. Awil qadai utawa mutusi bainan nasi dalam antarane menungso bil adli kelawan adil, berarti melakukan perjalanan dalam rangka memberi putusan tentang orang-orang yang sedang bersengketa. Kemudian memutuskannya secara adil, itu nggak boleh. Nggak boleh itu melakukan perjalanan jauh dalam rangka itu. Pokoknya memaksakan diri ya hanya boleh ke 3 tempat itu, misalnya. Wa alla yajuza lan yen to ora wenang lana keduwe kita apa as-safaru lelungan. Litijarati krana berdagang. Nek jihad wae ora oleh apa meneh melakukan perjalanan untuk berdagang. Padahal boleh kita berdagang. Kanjeng Nabi dulu ya berdagang ke Syam. Wong orang bepergian dalam rangka litijarot untuk berdagang yang hasil dari dagangannya itu nanti ditujukan untuk menafkahi keluarganya. Ibadah itu. Wa ilama lan maring perkara yuhimu kang penting apa mah hum ing anas min syu'unid dunya saking pira-pira urusan donya. Apalagi hal-hal urusan dunia tapi dalam rangka untuk menyambung kehidupannya. Misal ono wong pergi melakukan perjalanan untuk berdagang, untuk mengunjungi tempat yang jadi tugasnya, misal kunjungan kerja atau untuk rapat bahas kemaslahatan umat. Misal ini kan hal-hal yang sangat penting ya. Fi ayyi nahiyatin ing dalem endi-endine pejajahan. Pejajahan itu ya ing dalem endi-endine daerah ya. Min nawakil ardi saking pira-pira pejajahane bumi. Penjuru lah gampangane ya. Wa alla yushadda lan yen to ora oleh makso, ora oleh dipaksa. Wa alla yushadda lan yen ora oleh dipaksa apa arrihalu lelungan ilahi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hayati ing dalem mangsa uripe Kanjeng Nabi. Berarti pergi sowan Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup itu enggak boleh. Ya kan? Kalau mengatakan bahwa larangan tusadur rikal ila salah satu masjid itu larangannya umum ke semuanya kecuali 3 masjid. Berarti sowan Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi masih itu enggak boleh. Padahal fa innal wufuda monggo sak temene pira-pira delegasi. Di wufud iku kaya wong sing mertamu dalam rangka ya sebagai delegasi. Kanat fa innal wufuda monggo sak temene pira-pira delegasi kanat iku ana apa wufud tafidu iku teko sebagai utusan ya. Sapa wufud ilahi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min anha'il ardi saking pira-pira penjuru bumi, penjuru dunia cara sakniki. Min anha'il ardi saking pira-pira pejajahane bumi. Musafirina hale pira-pira wong kang lelungan.
lam yab'as kang ora dorong, kang ora ngutus utawa dorong hum ing musafirin utawa hum ing wufud ala dalika ing atase mengkono-mengkono tafidu ilaihi utawa ala dalika ing atase mengkono-mengkono rihal illa hubbuliqai sallallahu alaihi wasallam coba demen ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat, banyak orang datang dari penjuru dunia ketika Kanjeng Nabi masih hidup. Itu motif kedatangannya ya karena didasari perasaan cinta kepengen ketemu kali Kanjeng Nabi. Wa ziyaratihi lan ziarah Kanjeng Nabi. Ya pengen ketemu, pengen ziarah, pengen sowan Kanjeng Nabi. Wa tabarruku lan ngalap berkah. Selain karena cinta ya kepengin ngalap berkah. Bil wujudi kelawan wujud. Fi hadrati syarifati ing dalem ngersane Kanjeng Nabi kang mulya. Coba ketika saat itu Kanjeng Nabi orang paling mulia di muka bumi ini berada di tengah-tengah kehidupannya, orang akan merasa terdorong kepingin bagaimana harus bisa ketemu kali Kanjeng Nabi. Seneng kepingin ngalap berkah, aku pengen ketemu karo makhluk sing paling mulia yaiku Kanjeng Nabi. Wa kana lan ono sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaro iku ningali sinten Nabi hada ing ikila safar ngoten mawon. Hada ing ikila safar maksudnya ngeten, Kanjeng Nabi itu tahu banyak orang mendatangi beliau, sowan ke beliau karena didasari oleh cinta kepada beliau, kepingin tabarukan kali beliau. Kanjeng Nabi mengetahui itu dan Kanjeng Nabi tidak mengingkarinya. Itu berarti menunjukkan bahwa perjalanan sowan Kanjeng Nabi dalam rangka kepingin ngalap berkah, dengan motif karena cinta kepada beliau, itu hukumnya boleh, nggak ada larangan. Wa yukirru lan ngakoni sinten Nabi ing hada, dan Kanjeng Nabi meyakini itu, ya, mengakui itu, nggak ada pengingkaran dari Nabi. Bal wa yuharridu balik lan gegerei sinten Nabi alaihi ing ngatasi safar. Utawa alaihi ing ngatasi hada, ngono wae. Alaihi ing ngatasi hada. Bima kelawan perkara kana kang ono bima kelawan perkara kana kang ono sinten Nabi yusibu iku ganjar sinten Nabi bi kelawan uang ngeten bi sebab ma bi kelawan ma ya Allah bi kelawan ma tilkal wufuda ing mengkono-mengkono delegasi minal Jawa isi saking piro-piro ganjaran. Maksudnya Kanjeng Nabi itu memberikan sesuatu ya sebagai apa ya, sebagai mukafaah. Misal Kanjeng Nabi ketika didatangi oleh beberapa delegasi itu tidak jarang Kanjeng Nabi itu memberikan sesuatu, ya, memberikan sesuatu sebagai bentuk mukafaah. Allati kang kana ono sinten Nabi yamnahu iku paring anugerah sinten Nabi hum ing wufud biya kelawan alati
Jadi Kanjeng Nabi itu memberikan satu anugerah untuk mereka. Ya, dikasih hadiah atau dikasih buah tangan, dikasih hadiah. Wa huwa al-an fi raudhati syarifah. Wa utawi Kanjeng Nabi, utawi Kanjeng Nabi al-ana ing dalem saiki. Fi raudhati ing dalem pertamanane Kanjeng Nabi, ing dalem pertamanane Kanjeng Nabi, ing dalem raudhoe Kanjeng Nabi asyarifati kang mulya. Misluhu iku sepadane nabi nalikane sugeng. Bahwa hale utawi nabi hayun iku urip tamaman kelawan sempurna. Maksudnya ngeten, Kanjeng Nabi sakniki nggih ten Raudhatus Syarifah, ten makbare Kanjeng Nabi itu ya sama statusnya kita ziarah Kanjeng Nabi di saat Kanjeng Nabi sudah wafat, itu sama seperti kita sowan Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup. Faziyaratuhu mongko utawi ziarah Kanjeng Nabi al-ana ing dalem saiki. Latah talifu iku ora ana persulayan. Latah talifu iku ora beda ya Allah. Latah talifu iku ora beda abadan ing dalem salawase an ziyarati saking ziarah Kanjeng Nabi qabla wafati ing dalam sedurunge wafati Nabi. Ziarah Kanjeng Nabi setelah Nabi wafat itu enggak ada bedanya dengan ziarah Kanjeng Nabi sebelum wafat. Wanabah lan ngilingaken sinten Nabi wa ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala dzalika ing ngantase mengkono-mengkono la tahtalifu abadan. Fi qaulihi ing dalam pengendikane Kanjeng Nabi, rupane pengendikan man hajja fazara qabri ba'da wafati faka'anna mazara li ayati. Man utawi sapa wonge hajja iku haji sapa man. Fazara nuli ziarah sapa man qabri ing kubur ingsun. Ba'da wafati ing dalam sakwise wafate ingsun. Faka'an nama mongko iku koyok faka'an nama zaro mongko iku koyok ziarah sapa manni ing ingsun fi hayati ing dalem mangsa urip ingsun. Sapa wonge ziarah sowan maring aku maring Kanjeng Nabi sakwise Kanjeng Nabi wafat iku padha karo ziarah Kanjeng Nabi nalikane isih sugeng. Rawang riwayataken ing hadis Ad-Daruqutni sinten Imam Daruqutni fi sunani ing dalem sunane Daruqutni. Wal Bayhaqi lan sinten Imam Bayhaqi wa Banu Asakir lan Ibnu Asakir wa Tabrani lan Imam Tabrani fi Mu'jami ing dalem kitab Mu'jami Tabrani Al-Kabiri kang gedhe wal Ausati lan sedengan. Karena ada mu'jam kabir, ada mu'jam ausot. Walazima lan wajib lan tetep. Kadalika koyok iku koyok mengkono. Walazima lan tetep kadalika koyok mengkono. Keterangan mau kabeh. Apa ayakuna, apa yen to ana sapa ulamaul islami, ulamae wong Islam. Min awwali hadil ummati awit saking kawitane ikilah umat Islam. Ilal yaumi maring dina iki. Fi khotoin iku ing dalem luput adimin kang gedhe.
khotok luput utawa keliru ya. Haitsu annahum dalam sekirane ngeten. Haitsu dalam panggonan annahum sak temene ulama ul Islam yakiduna iku padha ngeyakini sapa ulama, padha iktikad sapa ulama fi kutubihim dalam pira-pira kitabe ulama ad-diniyati kang bangsa agama. Ya Allah Gusti, yakiduna ngeten mawon. Yakiduna iku padha bundeli membuat. Jadi bundeli pembahasan ya. Yakiduna iku padha bundeli sapa ulama fi kutubi dalam pira-pira kitabe ulama ad-diniyati kang bangsa agama bundeli al-abwa ba ing pira-pira bab wal fusula lan pira-pira fasal. Ya dekuruna ale padha nutur sapa ulama fiha ing dalam abwab wal fusul nutur ziaratahu ing ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andekan hadis latus sadurikal ila salasati masajid ini memberikan penjelasan terkait ketidakbolehan menziarahi Kanjeng Nabi. Otomatis ulama-ulama Islam mulai zaman dulu sampai sekarang itu berada dalam posisi salah besar. Karena apa? Karena ulama-ulama tersebut mengarang kitab yang di dalam kitab itu ada pembahasan, ada bab-bab, ada fasal-fasal yang membahas tentang keutamaan ziarah Kanjeng Nabi. Oh, berarti dari dulu itu salah besar. Ya kan? Ini pendapatnya orang yang menolak ziarah kubur sekaligus kebablasan ngelarang ziarah kubur Kanjeng Nabi. Wa malan perkara ya ta'allaku kang berhubungan apa ma biya kelawan ziarah tahu sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam pembahasan kitab-kitab itu tidak hanya membahas mengenai kebolehan ziarah Kanjeng Nabi, tapi banyak anjuran-anjuran, banyak faedah-faedah, banyak nilai-nilai yang luar biasa, kemanfaatan yang bisa kita terima ketika kita ziarah Kanjeng Nabi. Wa malan perkara ya ta'ala kang berhubungan apa mabia kelawan ziarah tahu sallallahu alaihi wasallam. Min targhibin bayane min targhibin saking targhib itu motivasi. Targhib niku napa nggih ya Allah Gusti. Targhib niku apa ya? Jadi nek targhib niku kan medeni. Nek targhib niku nyeneng-nyenengaken. Bunga-bunga iki. Min targhibin saking bebunga, saking motivasi. Via ing dalem ziarah tahu sallallahu alaihi wasallam. Wa min adabin lan saking pira-pira adab yang bagi kang prayoga apa anturo apa yento di reksa apa anturo apa yento di jogo fil qiyami ing dalem jumeneng biya kelawan adab. Jadi tidak hanya tentang kebolehan ziarah Kanjeng Nabi, tapi hal-hal yang berkaitan itu semuanya dibahas. Terkait anjuran-anjuran, terkait adab-adab yang harus dilakukan ketika ziarah Kanjeng Nabi, dan banyak hal. Loh, andaikan kok nggak boleh ziarah Kanjeng Nabi, berarti ulama dari dulu sampai sekarang keliru besar. Dosa gede berarti. Nah, ini yang perlu jadi bahan catatan. Wa ini lan sak temene ingsun bima kelawan perkara
ahmilu kang nggawa sapa ingsun min laqabi kiai saking julukan kiai. Amuru iku perintah sapa ingsun. Wa usyaddidu lan banget-bangetaken sapa ingsun fil amri ing dalem perintah. Kula mukminin ing saben-saben wong mukmin. Ayya syudda ing yen to meksa sapa mukmin. Rihlahu ing lelungane mukmin. Ila ziyarati maring ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kiai Maksum ngendikan ngeten, aku sing dikenal, sing dijuluki wong-wong kiai. Nek ngono kuwi aku perintah, aku sangat memerintahkan kepada setiap umat Islam untuk memaksakan diri bagaimana caranya harus bisa bepergian sowan Kanjeng Nabi. Jadi yang jadi jaminan beliau, aku lho sing dikenal kiai. Nek pancen kok ziarah Kanjeng Nabi jare ora oleh, wis aku kiai, aku ngakon wong Islam kudu duwe kepenginan, kudu meksa awak piye carane kudu iso sowan Kanjeng Nabi. Walau ila ziyarati maring ziarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walahu lan iku keduwe man. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono ayusyad darihlahu. Ma utawi perkara kala kang ngendika hu ing ma. Kala kang ngendika sinten Nabi hu ing ma. Huwa ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane pengendikan manzara qabri wajabat lahu syafaati. Man utawi sapa wonge zaro iku ziarah sapa man qabri ing kubur ingsun wajabat mongko wajib lahu kedue man apa syafaati apa syafaat ingsun. Sapa wonge sing gelem ziarah Kanjeng Nabi bakal oleh apa wae sing dijanjikan oleh Kanjeng Nabi, sing digendikaken Kanjeng Nabi apa kuwi syafaat. Rawang riwayataken ing hadis Ad-Daruqutni sinten Imam Daruqutni wal Baihaqi lan Imam Baihaqi wa ghairuhuma lan liyane Daruqutni wa Baihaqi. Waqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi ing pengendikan manjaani zairon la yahmiluhu hajatun ila ziyarati kana haqqan an akuna lahu syafi'an yaumal qiyamah. Man utawi sapa wonge jaa iku lamun teka sapa mani ing ingsun, sapa wonge sowan maring aku. Zairon hale wong kang ziarah. La yahmilu kang ora dorong hu ing man apa hajatun apa kebutuhan ila ziyarati kejaba ziarah ingsun kana mongko ono hakon iku pasti iku nyoto apa an akuna apa yen to ono sapa ingsun lahu maring ma syafi'an iku wong kang paring syafaat yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Sapa wonge ziarah maring aku tidak ada motif apapun, tidak ada hajat apapun kecuali kepingin sowan maring aku. Enggak ada dorongan, tidak ada motif lain. Mong kepingin sowan karo aku, mongko seksenono. Dengan pasti, dengan nyata besok ketika hari kiamat saya akan memberikan syafaat untuknya. Nah, ini termasuk janjinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala man zaroni wallahu alam. Baca wal asri ya.